Uani aallakaatitassiami sammissuarput Qeqertarsuarmi ukiut tamaasa ingerlanneqartalersimasoq Sapinngilanga pisinnaavunga. Tassani peqataapput Qaasuitsup Kommunianeersut inuusuttuaqqat 15-iniit 18-inut ukiullit. Siulliullugu paasiniaaffigaara Sapinngilanga pisinnaavungami aqutsisoq Tuperna Svendsen. Tupernamik ateqarpunga. 31-nik ukioqarpunga. Ilinniartitsisutut ilinniarsimasuuvunga. Taava massakkut Sapinngilanga pisinnaavungami aqutsisuuvunga. Sapinngilanga pisinnaavunga Qaasuitsup Kommuniani inuusuttuaqqanut 15-iniit 18-inut ukiulinnullu suliniutaavoq. Qeqertarsuarmi aaqqissuunneqartartoq. Peqataasut 16-iullutik aallartinnikuupput. Taava massakkumut 14-it ingerlapput. Qaasuitsup Kommunianinngaanneerput. Upernaviup eqqaaniit, Uummannap eqqaaniit, Aasianniit taavalu Qeqertarsuarminngaanniit aamma peqataasarput. Sapaatip akunnikkaarlugit pilersaaruteqartarpugut sulerissanersut. Taava kisianni ataasinngornermiit tallimanngornermut ullaat tamaasa timersortarput. Silami timersorneq ullaakkut ingerlattarparput, taava marlunngornikkut hallimiittarput. Taava ulloqeqqareerlutik ataatsiniit takkuteqqikkaangamik sapaatip akunnera taanna allanngortuaannarpoq. Assersuutigalugu ikiueqqaarnermut kursusernikuupput. Brandbekæmpelseskursusernikuupput. Taava asimi, taava asimiinnikuuvugut. Assigiinngitsunik sammisaqartuaannarput. Allanngorartuaannarpoq sapaatip akunnera tamaasa. Inuttut ineriartuutaasinnaasut sammisarpaat. Ataasinngornikkut peqataasut imminnut anguniagassittarput. Inuttut anguniagassaq taavalu timersornermut sunaanngorusuppara. Sapaatip akunneranut anguniagassaq annikitsuarannguusarpoq. Angusinnaasaminnik anguniagassaliortarput. Taava tallimanngornikkut naliliinermi sapaatip akunnerani pisimasumi naliliisarput angunerlugu anguniagartik. Taava amerlanerit angusarpaat anguniakkat. Imminut inorsittoornaversaartittarpakka anguniagaqartikkaangat. Annikitsunnguamik anguniagassittarlugit. Sila qanorakkaluaraangalluunniit silami timersorneq ingerlattarparput. Soorlu sungiusimanngikkaanni naammagittaalliortoqarsinnaasarpoq. Nillerpat, imaluunniit siallerpat. Timersorusunngikkaluarpunga taanna tusartarpara. Kisianni uanga aalajangiusimasuaannarpara. Sila qanorakkaluaraangalluunniit timersorneq ingerlanneqarsinnaammat ingerlatissuaq. Ullaat tamaasa timersoreernermi Initik eqqiartarpaat. Taavalu opholdsstue. Taanna ullaat tamaasa pisarpoq. Pissutigalugu aamma inuttut ineriartornermik eqqiluisaarneq ilaagami. Ineqartinneqarput Lyngmark suleqatigalugu unnuisarfik Linda attartorparput. Aggustimi decembarimi. Kollegiatut atorlugu. Taava nerisaqartinneqarnerat imanna inissisimavoq, ingasoqarpugut madmurerimi taasagaat. Taava taassuma nerisaqartinnera isumagisarigaa. Ullaakkut mellemmåltidit ulloqeqqanut ingatorneq. Taava tamakku unnukkorsiorneq. Taama isumagivara madmurer. Sapaatip akunnera ataasinngornermut tallimanngornermut madmureri peqataasuninngaanniit marlunnik ingaqateqartarpoq. Taava taakku ingaqataasut ullaakkut timersoqataanutik nerisassiornermik ikiuuttarput. Saniatigut eqqiaallutik. Kollegiani najugaqarnermi una soorlu ilinniartuulluta kollegiani najugaqartarpugut nammineerluta. Taava kisianni uku 15-inik 18-inik ukioqaramik kollegianiinneq killeqanngitsumik pinngilaq. Kollegiani angerlarsimasarput unnukkut isikkanermut ulluinnarni. Taavalu weekendini unnuaqeqqanut. Kollegiani malitassaqarpugut. Soorlu makku ilai taaneqarsinnaapput soorlu imigassaq toqusaanngillat. Ikiaroornartumik allamilluunniit atuisoqarpat toqqaannaq angerlartitaanermut kinguneqartarpoq. Qujanartumik tamakku naammattoornikuunngilagut. Aqutsisuuffigalugu qanoq igaajuk? Nuannarisorujussuuara. Kisianni soorunami aamma unamminartoqartarpoq. Kisianni aporfittut tigunagit ilinniutittut tigullugit ingerlaqqittarput. Margrethe Carlsenimik ateqarpunga, 17-inik ukioqarpunga, Upernaviup Kujallerminngaanneerpunga, Sonnooq. Peter Johansenimik ateqarpunga, 17-inillu ukioqarlunga, Aasianninngaanneerpunga. Tobias Nielsenimik ateqarpunga. 15-inik ukioqarpunga, maani nalliutissiiga. Kullorsuarminngaanneerpunga. Upernaviup pingasut. Kim Hansenimik ateqarpunga, 17-inik ukioqarlunga, Aappilattuminngaanneerpunga. Tuniamik ateqarpunga, 17-inik ukioqarpunga, Upernaviup nunaqarfianinngaanneerpunga, Nuussuuminngaanniit. Eva Karlamik ateqarpunga, 18-inik ukioqarpunga, Uksisaninngaanneerpunga. Hans Paulus Jensenimik ateqarpunga, 17-inik ukioqarpunga, Kullorsuarminngaanneerlunga. Efterskolerluta susaqanngitsorusunnginnama taava maanga rinteqarnikuuvunga. Sukkorlunga maanga. Efterskole aqqutigalugu taava Qasigiannguani Majoriaq aqqutigalugu. Majoriamut qinnusaarlugu. Qanoq paasiviuk taama pisoqarniartunga? Allakkakka nivinngaasimasut. Takullunga pilerittannikuuvoq. Rinteqarama. Spinngilanga. Sukkorlunga paasiviuk tamaaniittoqarniartoq? Ilinniartitsisut oqaluttut rinteqartikkamik siullermik atuaqatimmi ilaat aeqersiikkamik spinngilanganna taava rinteqallarama. Paasigakku sapinngilaaqarniartaa efterskolerlunga Qasigiannguani tamaanga rinteqarpunga. Rinteqarama sapinngilaga pisinnaavunga. Qanoq nassaariviuk taanna sapinngilaga pisinnaavoq? Anaanama oqarfigigamik. misilerullugu. Ukkusissani allagarsiivimmi takuleriarakku sapinngilagartoqarsinnaasoq, qinnuteqartoqarsinnaasoq, timersorneruarmat soqutigalugu tamaanga qinnuteqarpunga. Upernavimmi qinnuteqarnikigami tamaat. Taava akioriasaagami tamaat. Qanoq paasiviuk sapinngilagut pisinnaasoq? Allaat naateqqasoq, nivinngaqqasoq, qanoq sapinngilagut pisinnaagummi qinnuteqarfissamik naatitseqarsimasoq. Inuttoq ineriartorneq. Soorlu illumik kisimiilerulerama taava nammineq pisinnaallugu. Aamma siunitsamut nammineersinnaalernissamut taavali. Qanoq. Siunitsamut nammineersinnaalernissamut aamma ilinniitaa. Siunissamut imaassinnaasut iluaqutigimmata kisianni. Siunitsinni qanoq timersornerulernissara ajuniarpaat. Sapinngilagut pisinnaagummi timersortarnikkut taava siunitsamut ingerlatiinnarlugit. Tassa timersornerulerniarlunga eqqarsaatigillattaaginnartarpara tassa timersortalernissaq. Nuannaarpunga qanoq tassa. Paasinikuugakku qanoq timersortartut taavalu isumaqaraluarnikuugama aavartussaalluta. Sunaaffa aavanngitsoorniarluta. Taava piareersakkusumisaajusernikuuvunga tamaanngarnissinni. Nuannaajallappugut qanoq pitsaanerlunga tamaannarnit. Sulartaa pissanganaq? Qanoq sapinngilagut pisinnaagummi qanoq ingerlannissaa eqqarsaatigalugu. Qanoq iliornissaq. Erninerlu. Eqqarsarnikigaluaruma taamarsuaq arpattalissannut. Arpattuaannarpoq maani qanna. Eqqarsarama ataakkerinialeqaaq. Taanna. Maafigavit. Paasikkutut. Nuannaarpoq. Sianertaqarmat ingerlaannaq kammalaatikka maannartut aperigaluarakkit sunaaffa akimasuunngitsuussimasoq. Taava qujanartumik nunaqqatinnut maaneeqateqalaarama nuannaarpunga maannarnitsinni. Aina Grønvoldimik ateqarpunga. Qeqertarsuarmi Majorami pisortaavunga. Sapinngilagut pisinnaavunga eqqaamanerlunngikkukku 2013-imi ingerlateqqaarneqarpoq. Qaasuit Kommuniata aallartitarivaa. Namminersorlutik Oqartussat suleqatigalugu taanna pilersinneqarpoq. Suliniutip sapinngilara pisinnaavunga, siunertarivaa inuusuttuaqqat Qaasuit Kommuniani piffinni assigiinngitsuninngaanneersut. Maanga Qeqertarsuarmukarlutik, illoqarfimmut allamukarlutik. Sungiusimasat qimallugit misiliinissaat. Uani anguniagaalluni siunissami ilinnialerunik taava aamma sungiusimanngisaminnut aallartussaapput. Taava tassani uani suliniummi peqataanerminni taanna sungiusareerlugu aallartinniassagamikku. Eqqumiigilaarparma tassami aatsaat Qeqertarsuarmi pigama taava nuna taava takulluarnikuunnginnakku tassami. Taava maanga pigama eqqumiiusalaarlunga kisianni sungiutassaasimammat sungiuppara. Nuannerlugu aamma maani. Tamaani tikeqqaaratta ajunnaarneqatikkali nuannisaqaaq maani tikikkatta, pigisinnaallu maani tikikkatta, kollegiamiillutalu. Nuannisarpugut ullut tulliit maani tikikkatta. Nuannaaq suut alutornarput inussiarneq. Tikilluaqqusisut. Ullut siulliit qasseqqalaarnerulliga tamakkernissatta tungaanut qasuersaaqattaarluni aallarteqqaarnitsinni qasseqqaseqattaarnerulliga nakkataani sungiuppara. Ingerlanitserput pitsaanertutut tullinnguugivara soorlu suut sammisarnerat nalugitsigit aamma nassuiaaneqarnikuunnginnatta qanoq ingerlassanersoq. Qanoq suna siunertarinera sapinngilara nalunikuugitsigit taava nassuiaanneqaat ajorinngeqaara. Soorlu atuikkeriinnarluta immaqaluunniit arlaannik pilaarluta. Qinteqarama imannak nassuiaatitaaneq iluamik takusaqannginnama taava imannak takulluarnikuunngilara imatut kisianni nassatitsinni ersikkami timersorniusassaarniarpasitta. Ai. Timersorneq pigini taava arlaat timersoreeratta imaluunniit arlaannik ulapereeratta taava isumaqartarnermut marlunnik ila imaluunniit pingasunik soraartassallugu taava. Iluameersamillu paasineq tamaat qinteqarnikuuvoq. Soorlu timersortarnerit eqqarsaatiginarnikuuakka soorlu. Ineeqqaniittalersoq soorlu kammattaartarnissaq aamma tamakku eqqarsaatiginarnikuuakka, sillimaffiginikuuakka soorlu arlaat. Illoqarfittaa isumaqarlunga anginerit aatsaat. Assut. Takorloornikuunngilara iluamik. Maani. Suli ineqarnerit illoqarfittut. Qeqertarsuarpippat naa. Assut imatut takorloornikuunngilara Qeqertarsuup nunataa. Kisianni manna illoqarfittaa qimallunga takorloornikuuvunga takorluukkakka. Soorlu taama. Qeqertarsuaq imannak takorloornikuuvunga tikinnikuunnginnakku taava aatsaat tikittussaallugu pissanganalaarpoq. Taava ajunngeqaaq kisianni eqqumiilaaraluarluni maaniinneq nuannerlugu sungiutassaasimammata sungiu. Ajorinngilara siornatigut qimallattaasarnikuugakkit. Kisianni ukioq ataaseq uninngareerluni qimaqqillugu aamma aallaqqaammut artornalaarpoq. Ajorinngilara aamma misilaarnikuugakkit taava angajoqqaakka qimallugit. Upernaviup kollegiarlugit aamma qimaqqanikuugakkit. Folkeskole naammassiartarami. Angajoqqaakka qimaqqillugit taava maani qimaqqanngillarpakka. Qujanartumik misilittagaqarfiginikuugakkit angajoqqaakka qimallugit illumut aallarneq. Taava maani aamma qujanartumik sungiunnikuugakkit angajoqqaakka qimallugit. Maaniinnarpoq nuannerpoq. Naak qaammat pingasuinnaagaluarlutik. Nuannersiartorpoq. Nuannilaaraluarpoq kisianni kammalaatit maqaasinalaartarama. Efterskolernikuugama qaammat qulaaluapajaaq takunikuunanga taava takunerit sivikilaarput kisianni tapersersuisorujuugama takeqqinnissaat qilanaarnerlutik. Kisianni ila maqaasinalaartoq nipaa soorlu. Angajoqqaat ingaavit soorlu. Ajorinngilara ukiut kingulliit misilinnikuugakku taava sungiusimaarlugu angajoqqaakka qimallugit. Kisianni maqaasinartaraluaqaara.